Иза маьркӀажний, пхьуьйраний юккъехь ламаз дар, ламазаш дар, салатул аввабин аьлла, цу хьокъехь даьхкина дуккха хьадисаш ду. Нахана юккъехь гӀарадаьлла долуш дерг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «من صلى بعد المغرب ست ركعات», ялх ракаӀат ламаз динарг милла а велахь, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа, «لم يتكلم فيما بينهن بسوء», вон цхьа а цу юккъехь къамел ца деш, «عدلن له بعبادة 12 سنة», 12 шарахь цо Ӏибадат динчу санна лоруш ду цунна иза, бохуш долу и хьадис, Ӏеламнаха иза бух болуш дац аьлла, чӀогӀа слабый, даӀиф джиддан олу цунах. Иштта долуш долу хьадисан тӀе а тевжина, Ӏамал я мегаш дац аьлла Ӏеламнаха. Иштта долуш долчу хьадиса тӀе а тевжина. Оцу хьадиса тӀе а тевжина, 12 шарахь Ӏибадат динчу санна ял хуьлу суна аьлла бохуша, иштта ламаз дац, и бух болуш дац, и хьадис. Амма и бохург дац, и хьадис бух болуш ца хиларх, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз хан хиллалц оцу юккъехь ламаз дан ца мега боху маьӀна дац баха Ӏеламнаха цуьнан. Хьузайф ибн Яман, Дела реза хила цунна, пайхамар асхьаб ву иза, цо баха: «فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم», АллахӀа элча волчу веара ша, «فصليت معه المغرب», цуьнца цхьаьна маьркӀажа ламаз дира ша. «فصلى النبي صلى الله عليه وسلم إلى العشاء», пхьуьйра ламаз хан хиллалц ламазаш дира цо, аьлла Хьузайф ибн Яман, Дела реза хила цунна, пайхамар асхьаб ву иза. Оцо гойтуш ду баха Ӏеламнаха, оцу маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа ахьа суннат ламазаш дан мегаш хилар. Иштта и доцург, цу хьокъехь и ламазаш пайхамар асхьабаш, Дела реза хила царна, тӀаккха царна тӀаьхьабогӀуш хила болуш болу табиӀинаш, цара и деш хила хилар, иштта цуьнан беана бух бу. Цундела мазхӀаб дайша, эр ду-кх вай, тӀетевжаш долуш долу мазхӀабаш, цара оцу маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз хан оцу юккъехь суннат ламазаш дан мегаш хилар, цара хьадалийна иза, цара билгалдина иза. ТӀаккха цхьаболчара авваби олий, иштта ламазаш олий цӀе а йоккху, ша и авваб бохург-м иза стаг тоба а дина, дохкох а ваьлла, АллахӀе верзар бохуш долу маьӀна ду, вай даиманна АллахӀе доьрзуш хила а деза, тӀаккха вай къиношна АллахӀе гечдар доьхуш хила а деза. Амма доцца аьлча, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз оцу юккъехь шена луучул ламазаш дан йиш йолуш ву бусулба стаг. Валлаху аӀлам, дика хууш верг АллахӀ ву.